Biblioteka Nashonal tin un anochi kultural ku ta bai ta djaweps awor dia 11 di sèptèmber pa 7 or di anochi, kaminda ku nos tin un anochi kultural maraviyoso, algo bunita. Nos ta bai duna homenahe na dos persona ku a traha asina asina bunita, asina duru pa nos kultura. Di chikitu nan a duna tur loke ku nan tabata tin di nan kurason pa nos kultura, ku ta Banchi Colman i nos tin Buis Orman ku resientemente a fayesé, pero ta personanan ku semper den nan bida nan a traha pa nan nos kultura. I Biblioteka Nashonal e dia anochi kier duna nan un homenahe pa asina wòrdu rekonosí komo kulturista di nos pais. I e programa di e anochi tambe ta bai ta algo hopi bunita pasobra hopi di e gruponan típiko, e personanan ki a kontribuí hopi aña ku e grupo típikonan aki i e grupo típiko ke a debolbé Banchi Colman i Buis defunto e regalo ku semper nan a hasi kual ta dediká na kantika di nos kultura. I e programa ta lo siguiente pa e anochi ei. Nos tin Sudó i Kuero ku ta dia 11 di sèptèmber awo. Nos tin Sodó i Kuero, nos tin tradishon musikal, nos tin Frank Cruz i su típiko pegasaya, nos tin típiko palisia i tambe nos tin un sorpresa ku na final un grupo típiko a bini Biblioteka Nashonal Exclusivamente pa bai dedica e anochi ey n'e dos culturistanan aki. E anochi ta algo hopi bunita. Mi kier a gradici cada un di e tipiconan aki cu a duna si pa bin duna un show e anochi ey y asina rindi homenahe n'e dos personanan aki cu a bai. Nan a bai laga nos, pero Semper nan ta keda den memoria di kada un di nos, pasobra ta personanan ku a traha semper pa nos kultura. I e dia nochi einanan nos lo bai rindi nan e homenahe bunita aki.